Merhaba, ben Doktor Mustafa Kalkan. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere fibromiyajiden bahsetmek istiyorum. Kadınlarda daha çok gördüğümüz ve hayatı zehir eden bir tablo fibromiyaji sendromu. Bu tabloda faydalı desteklerden sizlere bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz benim uzmanlık alanım özellikle gıda takviyeleri ve gıda takviyelerinin hastalıklardaki rolü. Ben bir fizik tedavi uzmanı değilim. Fibromiyajinin klasik tedavisi noktasında bir bilgilendirme olmayacak. Genel olarak fibromiyajı nedir ve burada gıda takviyelerinin rolü ve hangi takviyeler bize burada fayda sağlayabilir? Bu videoda size bunlardan bahsetmek istiyorum. Fibromiyajı özellikle vücutta yaygın ağrıyla seyreden ve bu ağrılar vücudun çeşitli yerlerinde gezici bir şekilde olan, yani bir gün bel ağrısı olurken bir gün bacaklarda, bir gün vücudun farklı yerlerinde ağrı şeklinde seyreden, yine sabah tutukluğu, sabah uyandığınızda vücudunuzda katılık olması ve aynı zamanda uyku sorunlarıyla seyreden bir tablo. Fibromiyajı sadece bir kas ağrısı değildir. Aynı zamanda eklem ağrıları, bunun yanında sürekli bir anksiyete, depresyon, odaklanma problemleri, sindirim problemleri ve uyku sorunları da fibromiyajıya çoğunlukla eşlik etmektedir. Ayrıca bu ağrılar hayat konforunu da ciddi anlamda etkilediği için sosyal ilişkilerde problemler ve kişilerin hayata katılmasında ve sosyal ilişkilerini idame ettirirken de bazı zorluklar gözlenebilmektedir. Fibromiyajının aslında belirli bir nedeni maalesef bulunmuyor. Dolayısıyla belirli bir tedavisi de söz konusu değil. Fibromiyajı tanısı konarken de diğer hastalıklar ekarte edildikten sonra aslında fibromiyajı tanısı konuluyor. Fibromiyajının tanısı bir dışlama tanısıdır. İşte hipotiroidi olmadığı, bu ağrıların sebebinin organik bir patolojiye bağlı olmadığı veya uyku sorunlarının sebebi araştırılarak veya depresyon olup olmadığı dışlandıktan sonra vücudun belirli noktalarında belli bir süre devam eden ağrıların varlığı üzerine fibromiyajı tanısı konmaktadır. Fibromiyajı tedavisinde ise klasik tedavilere ek olarak bazı ekstra dokunuşlar tedavi başarısını artırabilmekte. Özellikle fibromiyajide stres yönetimi oldukça önemli. Fibromiyajı görülen kadınlarda yoğun stres altında çalışma veya sosyal ilişkilerinde kendisinde stres yaratacak bir faktör varlığını çoğunlukla görmekteyiz. Bu stresle baş etmeye yönelik olarak nefes egzersizleri, hobi edinmek, hafif egzersizler yapmak, ibadet veya meditasyon gibi bazı stresle mücadele yöntemlerini de hayata dahil etmek bize ekstra fayda sağlayabilir. Ayrıca uyku sorunu özellikle fibromiyaj hastalarında sıklıkla görülmekte. Bu nedenle uyku hijyenine yönelik olarak daha önce yayınladığım uyku için 15 öneri videosunu da bu noktada izleyebilirsiniz. Uyku hijyenini sağlayabilmek adına bazı yaşam tarzı değişikliklerini uygulamak, uyku düzenine riayet etmek, uykuyu destekleyici bazı takviyeleri ve yaşam tarzı değişikliklerini hayata dahil etmek bu noktada bize yardımcı olacaktır. Tabii bütün hastalıklar beslenmeyle ve bağırsak sağlığıyla ilişkili. Fibromiyajda aslında vücutta sürekli bir inflamasyon varlığından söz edebiliriz. Dolayısıyla bağırsakta sürekli inflamasyon tetikleyebilecek gluten veya süt ürünlerinden uzak durmak ve anti-inflamatuar beslenmeye hayata dahil etmek bu noktada önemli. İnternetten anti-inflamatuar beslenme diye arayarak anti-inflamatuar beslenmenin temel kurallarını da araştırabilirsiniz. Bir de fibromiyajda fayda sağlayabilecek bazı doğru dokunuşlar, bazı doğru gıda takviyeleri söz konusu. İşte videonun diğer kısmında detaylı bir şekilde bu gıda takviyelerinden bahsetmek istiyorum. Şimdi fibromiyajı temelde bir kas ağrısı ve kas fonksiyonları içinde magnezyum olmazsa olmaz. Daha önceki videolarımda da detaylı bir şekilde anlattığım gibi kalsiyum kasları kasar, magnezyum kasları gevşetir. Magnezyum sadece kasları gevşetmekle kalmaz. Ayrıca bütün vücudu gevşetir. Aynı zamanda beyinde anksiyolitik, sakinleştirici ve gevşetici etkisi de bulunmaktadır. Ama özellikle kasların gevşemesinde ve kaslardaki ağrılarla savaşmada magnezyum bizim için oldukça önemli. Fibromiyajı sadece bir kas ağrısı değildir demiştim. Fibromiyajda altta yatan problemlerden bir tanesi de mitokondriyal disfonksiyondur. Ne demek mitokondriyal disfonksiyon? Mitokondri biliyorsunuz bizim hücremizde enerji üretiminden görevli organelimiz. Eğer mitokondri sağlıklı bir şekilde enerji sentezleyemezse enerji ihtiyacı en yoğun olan dokular bundan ilk başta etkilenir. Bizim iskelet kasımızda sürekli olarak enerji ihtiyacı olan dokularımızın başında gelmektedir. İşte kalp kası, iskelet kası, beyin gibi organlarımız sürekli olarak aktif oldukları için yüksek enerji ihtiyacı olan dokularımızdır. İşte kaslar eğer bu enerjiyi elde edemezse ağrır. İşte fibromiyajının temelinde yatan kök sebeplerden bir tanesi de mitokondriyal disfonksiyondur. Bu nedenle magnezyum kasları gevşettiği gibi aynı zamanda vücutta ATP yani enerji üretiminde de görevli olduğu için kasların enerji dengesini de tekrar yerine getirdiği için fibromiyajda ekstra faydalıdır.
alacaktır. Burada magnezyumun çeşitlerinde de enerji üretiminde görevli olan bazı formlar var. Bunlar da bize ekstra fayda sağlamakta. Biliyorsunuz magnezyum videosunda detaylı bir şekilde anlattım. İnorganik yapıdaki magnezyumlar kötü emilen magnezyumlardı. İşte magnezyum oksit, hidroksit, sülfit, klorit gibi magnezyum formları bağırsaktan bile zor emildiği için kaslarda bu formlardan fayda görmemiz çok zor. İyi emilen magnezyum formları ise organik formlardı. İşte magnezyum malat gibi, sitrat gibi, glisinat gibi formlar vücuda iyi oranda geçebilen magnezyum formlarıydı. Bunlardan en önemlisi magnezyum malat. Magnezyum malat vücutta aynı zamanda enerji üretiminde görev alan magnezyum formudur. Sabah kullanılmasını önerdiğim bir magnezyum formudur. Magnezyum malatın magnezyum kısmı kasları gevşettiği gibi ve aynı zamanda enerji üretiminde görev aldığı gibi malat kısmı yani malik asit dediğimiz molekül de yine enerji üretim yolaklarında görevli olduğu için fibromiyajda bize ekstra fayda sağlamaktadır. Mitokondriyal disfonksiyonu da onardığı için bizim için ekstra faydalı bir magnezyum formudur. Yine magnezyum sitrat formu kaslar üzerinde daha etkili olan magnezyum formlarından bir tanesiydi. Magnezyum sitrat ve malat kombinasyonu fibromiyajı hastalarında bize ekstra fayda sağlamakta. Uykuyla ilgili problemler için de gece kullanılmak üzere magnezyum glisinat yoğunlukta bir magnezyum formu kullanmak uyku kalitesini artıracaktır ve daha rahat bir uyku çekmenize yardımcı olacaktır. Biliyorsunuz ben diğer videolarımda da önerdiğim gibi amaca göre magnezyum kullanılmasını öneriyorum. Amacımız enerji ise sabah enerji veren magnezyum formları, magnezyum malat ve sitrat kombinasyonu kullanılmalı. Uyku ile ilgili bir problem varsa yatmadan önce magnezyum glisinat ve sitrat kombinasyonu kullanılmalı. Bu sayede elde edilen fayda daha da fazla olacaktır. Yine enerji üretiminde görevli bir vitaminimiz daha var. O da B12 vitamininin adenozil kobalamin formu. B12 vitamininin çeşitlerini de daha önceki B12 videolarımda detaylı bir şekilde anlatmıştım. Metil kobalamin, hidroksikobalamin ve adenozil kobalamin gibi B12 vitamini formları bulunuyordu. Bunlardan adenozil kobalamin de mitokondride enerji üretiminde görev alan B12 vitamini formudur. Kullandığınız magnezyum takviyesinde de adenozil kobalamin de bulunuyor olması elde edilen enerji faydasını daha da artıracak ve fibromiyajda ekstra fayda görmemizi sağlayacaktır. Hazır mitokondriyal disfonksiyon demişken yine ATP üretiminde görevli bir molekül daha var. Bu da koenzim Q10. Koenzim Q10 mitokondride enerji üretim yolaklarında görevli bir moleküldür ve 30 yaşından itibaren vücutta seviyesi fizyolojik olarak azalmaktadır. Aynı zamanda statin grubu ilaçların kullanılması, sigara tüketimi, çevresel faktörler koenzim Q10 miktarını vücutta ciddi anlamda azaltmaktadır. Daha önce yayınladığım koenzim Q10 videosunda detaylı bir şekilde koenzim Q10 kullanırken nelere dikkat etmek gerekiyor bundan bahsetmiştim. Koenzim Q10 da mitokondriyal disfonksiyonu onardığı için yani iskelet kaslarında enerji desteği sağladığı için fibromiyajda bize ekstra fayda sağlamaktadır. Yapılan klinik çalışmalarda da koenzim Q10'un fibromiyajda etkinliği birçok çalışmada kanıtlanmıştır. Bir diğer bahsetmek istediğim vitamin ise D vitamini. Zaten biliyorsunuz D vitamini birçok hastalığın temelinde görev almakta. Özellikle fibromiyajda de D vitamini eksikliğini oldukça yaygın görmekteyiz. Fibromiyajı hastaları üzerinde yapılan birçok klinik çalışmada anlamlı bir şekilde sağlıklı popülasyona göre D vitamini eksikliğinin daha fazla olduğu gösterilmiştir. Bu nedenle D vitamini düzeylerini de optimal aralıklar olan 50 ve üzerine çıkarmayı fibromiyajı hastalarında kesinlikle öneriyorum. Sadece D vitamini takviyesiyle bile yani D vitamini seviyesinin optimal değerlere çıkarılmasıyla bile fibromiyajı hastalarında ciddi bir şekilde fayda görmekteyiz. Toplumumuzda birçok insanın D vitamini çok düşük düzeylerde özellikle 20'nin altında seyrediyor. Bu noktada D vitamini eksikliği varsa nasıl yükseltilir ve yükselttikten sonra seviyesi nasıl korunur? Bunu da D vitamini hakkında her şey videosunda detaylı bir şekilde anlatmıştım. Hatırlarsanız D vitamini yükseltmek evet önemli ancak yükseltseniz bile bir daha düşmemesi için idame olarak da D vitamini kullanmanız gerekiyor demiştim. Bu nedenle D vitaminini hem yükseltmek için hem de yükselttiğiniz seviyeyi koruyabilmek için D vitamini nasıl kullanılır videosunu kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Fibromiyajda faydalı bir diğer destek ise omega 3. Biraz önce de bahsettiğim gibi fibromiyajide aynı zamanda kaslarda bir inflamasyon vardır. Bu inflamasyonla savaşan en önemli anti-inflamatuar ise omega 3 yağ asitleri. Yine daha önce omega 3 hakkında her şey videosunda detaylı bir şekilde anlatmıştım. Omega 6'ların inflamatuar, omega 3'lerin ise tam tersi anti-inflamatuar yani vücudumuzdaki inflamasyonla savaşan en temel moleküller olduğundan bahsetmiştim. Omega 3'ün de özellikle EPA ve DHA dediğimiz formları da hayvansal kaynaktan almamızın zaruri olduğundan bahsetmiştim. Bu noktada ya balık yağı kullanarak ya da kril
yağı kullanarak omega 3 alımımızı artırmamız gerekiyor. Omega 3 kullanırken de özellikle yüksek doz omega 3 kullanmaya dikkat etmenizde fayda var. Omega 3'ler dışında başka antiinflamatuar takviyeler de hayata dahil edilebilir. Antiinflamatuar takviyeler altında özellikle bitkisel takviyeler olan kuersetin gibi, kurkumin gibi, çörek otu yağı gibi bazı alternatifler bulunuyor. Bu bitkisel antiinflamatuar takviyelerde kalite standartlarına dikkat edilerek hayata dahil edildiği takdirde fibromiyaj üzerinde bize ekstra fayda sağlayacaktır. Fibromiyajda son bahsetmek istediğim mitokondriyal disfonksiyona yönelik ve enerji üretiminde görevli molekül ise sitrulin malat. Sitrulin malat iki molekülün birleşimi. Bu moleküllerin bir tanesi sitrulin. Sitrulin vücutta kanlanmayı artıran, nitrik oksit sentezlenmesini sağlayan bir molekül. Bu nedenle kasların kanlanmasını yani beslenmesini de artırarak bize fibromiyajda fayda sağlamakta. Malat ise aslında magnezyum malatta da bahsettiğim enerji üretim yolaklarında görev alan bir molekül. Sitrulin malat kullandığımızda hem depo enerji elde etmiş oluyoruz. Mitokondriyal disfonksiyonda ATP üretiminde görevli bir molekül kullanmış oluyoruz. Hem de sitrulinden gelen nitrik oksit sayesinde kaslar daha iyi kanlanmış ve daha iyi beslenmiş oluyor. Bu noktada sitrulin malat da fibromiyajda fayda gördüğümüz önemli moleküllerden bir tanesi. Evet, bugün sizlere çağımızın en önemli sorunlarından bir tanesi ve özellikle kadınları etkileyen fibromiyajdan bahsetmeye çalıştım ve özellikle kendi uzmanlık alanım olan gıda takviyelerinin fibromiyajda akılcı ve bilimsel temelde kullanımını anlatmaya çalıştım. Takviyelerle ilgili kafanıza takılan diğer soruları tarafımca kaleme alınan Akılcı ve Bilimsel Takviye Rehberi isimli kitaptan detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda beni Instagram DR Mustafa Kalkan sayfasından da takip edebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olur ve bildirimleri açarsanız yeni videodan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.